karbi hongari alam te kaning jelo pulo te dhoro mangbong kacharvo asai puko nangli jongsi nangli methang adhoro maputa kaning je pulo te knowledge pukok neli ke kroyapan kroi manghu pukok nangli tatek long le pinapan si ke kroi bonta nangli ke ahok pe che putukok neli horkang dirtun lote heno pukok nangli kulat pen ke bana horla ke standar puche puchukok ne doro ke honghari Kapreka dhorom ke kroyatum karbi honghari along nang chepang barduri Hindu Christian Islam Buddhistani malong karbi aharchi ave Krishna Shiva Vishnu akurang tikali terong kali tiso kali Jesus akur karbi kali Gautam akur karbi kali alang litum ke thana krong along karbi aharchi ave ne dhorom ke honghari Karbi harchi Bible along ave karbi harchi Gita Bhagavat along ave karbi harchi Quran along che charche karbi harchi ke ili tum nimso ke rung along chomangkan along henu pahi kebi along bongoy alun along kachar he along si tek long jila penlae hui ke karbi honghari penchera blog ne doro te honghari Lape nove celar nang jika celar ke mesenji apan labang soka celar along methang ati riche tene de tabang chokche ne dorong ke honghari de honghari yeah lasi nang litum mata pa me pen lelam tepi iktu bururu sai ke chokche pini munti masi odon rap la penjir pojir pi enim apan tene de tri enim la ke honghari pusar pen kerem vet pam so anim tene de tri don rap marli ne dorong ke honghari